Саха былааҕын күөрэппит, үлэ дьонун мэтириэтин иилиммит тимир көлөлөр айаҥҥа туруннулар. Тимир көлөлөр түмсэ түһээт Аллыҥа аккыра суолунан айаннаан үлэ дьонун уһуйдаатылар. Манна эдэр эмэн барыта сылдьан үөрүүнү үрдэттилэр. Биир оскуолаттан икки массыына «Газель» уонна «Фильдер» уонна бу уоппардарбыт үлэлиэбит диэбит уоппардар. Мэтириэттэрин иилэн баран да? Мэтириэттэрин иилэн баран бу. Биһи «Газелинэн» кэлэппит. Онно былааҕы тутан кэлбиппит. Бу быраатым Дьокуускай куораттан инструктор буолан тубутун хайаары сылдьабыт чиэстэ бэйэбит буолан Ленкалаах Николаева Лена Юрьевна лаахтыын бу бэйэбит хайаатыбыт бирииспэҕэ туруордубут кэлэн кытталларыгар баҕарабыт. Суоппар тракторист туруу үлэһиттэрэ үйэтитэр. Кинилэр үлэни өрө туппут суолларынан автопробекка сүүрбэччэ тимир көлө кытынна. Ол кэннэ саҥа олохтоммут балаһаккаҕа массыынаҕа, тракторга күрэс тэрилиннэ. Урут хопкуос үлэлээбит дьоннор кириэстээн диэн хаартыскалар нилинэммит кэллибит уонна ол же дьоннор ааттарынан автомат, механика уонна трактор туохтарга күрэхтэр буолаллар. Аллыҥаларга улахан суолталаах тэрээһин сандал сааһы көрсүү курдук буолла. Манна улуус кииниттэн кытта тахсан күрэскэ кыттан тэрээһин суолтатын үрдэттилэр. Оҕолоро бүгүҥҥү күҥҥэ кинилэр аҕаларын, эһээлэрин ытыктаан, убастаан туран кинилэргэ бу күрэхтэһээччилэргэ анаан бириис туруортаатылар. Онно то этиэм этэ бу үлэ ыла биллэриллибитинэн Саха сирин олохтоохторун бу үөрүүлээх күҥҥэ ытыктаан, убаастаан ото үлэһит дьоннорбутун биһиги үйэтитэр ытык иэспит буолар. Үлэ дьонугар уруй-айхал! Тускулана Горохова Кобельянова, Саха телевидениета, Сунтаар.